Karbi lamarjan cheparjan pon abangphu mate Karbi film artist lapen Den Arong Sport Association ahin pen ingdeng kethom friendly football match pathu pon. APHLC asong ahin pen non het jong peace accord kachetok along ning kangsamse kachepaklang pon. Kardom. Pini neli LK News Karbi Anglong thanji abangphu Thari Sarbinong Teron, non birta angton pen ardi pon ik tha. Den Arong Sport Association DSA ahin pen patirpi ponsi Den Arong Bharat Field along Karbi Anglong film artist lapen Den Arong Sport Association ahin pen ingdeng kethom friendly football match pathu pon. Karbi Anglong cheparjan abangphu mate Karbi Anglong film artist atum pen japon linsi Karbi Anglong nihang nijang sitame along along pathu aklam along sitame friendly football match pathu pon bom vangbomlo. Bangso friendly football match pathu pon bom lake jasemet non ove kimi ariso aphan awareness mate labangso nelitum pathu pon along kethek pon long pen jasemet ove kimi mate kethurmi ariso atum aphan kepathu anatthu sitame Karbi Anglong nihang nijang sitame kepathu anat ansose pachingthur lonang lapen la ansose kepathu anatthu ahin pen sitame Karbi Anglong apharman nongme kevan thekji aphan pura Karbi Anglong film artist atum ahin pen friendly football match pathu pon ching ponsi along along sitame pathu pon bomlo. Lasonsi pini lethot sitame Den Arong Sport Association DSA President Dharam Sing Kro lapen Secretary Dharam Sing Ingti mate DSA atum ahin pen chepatirpi ponsi pini niphai throksi arni Bharat Field along ingdeng krekethom friendly football match Karbi Anglong film artist lapen Den Arong Sport Association DSA ahin pen sitame pathu pon. Bangso friendly football match kapathu pon along Karbi Anglong film artist atum Den Arong Sport Association DSA aphan goal phli thap ponsi chephai ponlo. Bangso friendly football match ingdeng krekethom kapathu pon along ali sarpo aman pen nangkachetongdun nongnam kachethang klong lunsepo Pansing Kro lapen Borsing Kro, KASA Vice President lapen cheparjan abangphu anparta lunsepo Raju Rongphar lapen cheparjan abangpi Mamoni Beypi, anparta Karbi film producer Dhoniram Tisso, cheparjan abangphu Rajiv Kro, anparta Nomati Constituency Mohila Morcha Moromi Terangpi lapen Priti Teronpi lapen Nomati Mondol GS Dharani Teron la atum chetongdunsi ingsamjin pen labangso ingdeng krekethom friendly football match pachun pon. Dongmukak pen Rupom Hanse, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Pinangji, laso aphuthak isi, laso kemang ponsi nelitum bangso abang pathu ponlo, lapente ove kimi atum pulo tangte asapso lahai sports ahin, culture ahin, penang an mane pathu nangji, lake e-ok epran aphan penpenlo, lapente non pamhet neli pulo, la sports pen culture ahin ke non jasemet abangke lahelo, jasemet abangke, lasi ilitum akhei ta bang bang akhei ason, laso a-line abang ansose chihung pon nangji pusi nelitum abang ta laso akemang pensi non along along ta pathu pon. Jasemet ke nelitum ke thekthe. Sitame kethek atum pathu nangji, lapen rat atum ta pathu nangji, non nelitum ke ningkan phokep kele pu saidelo. Voiphit ta e-ok epran aphan mate la ove kimi artist atum along ta do, pathu thek atum ta do, la alanglitum aphan ta laso aning kerung pon penpensi nelitum pathu pon. Lalo, lasi dak along kaprek ke dolang. Non 11 ta Chokihola, parnisi nelitum 6 arni ta Panjan alongsi pathulo, lapente 14 arni ke dak Volongkom Aji, Bokolia, lason thaksi ako Dongkamukam pathuji dolang, Hamren dolang, lasonsi lapen an pathu pon bom along tin. Un an ke la non nelitum ta free apor ahut, asapso la lockdown kangpu isi ke abangke un an pathu ponpo. Lalo, laso. Non jasemet longkep sose nelitum pathu alo. 15 August arni ta nanglitum kadokave theklonglo dak team Karbi Anglong atum pensi pathulo. Lalo, lason thak Dongkamukam ta pathulo. Pathu anat, lunkan anat, ansose sports and culture abang kadokave ta ningrungpo pusi nelitum ahin pen choningrilo. Lakha krepho Mahamaya constituency keparlo Virwar Asor Teron arong pen Chai Teron arong an kachesong ametheng tom pen armu che-eng ponsi Non hetjong monsam alamdon mate Peace Accord kachetok along APHLC asong ahin pen ning kangsamse kachepaklang pon. Karbi Anglong along kedo ok chumpran asong song throk PDCK, KPLT, KLNLF, UPLA, la song throk ok chumpran asong lapen Assam Sorkar lapen Central Sorkar atum angbong kedamtang Chiti niphai phli arni New Delhi arongsopi along monsam alamdon mate Peace Accord chetok ponlo. Bangso Peace Accord lake West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong la hini Karbi Anglong apharman ningkan pho abaha aphan pura crore 100 atangka hok ponlo. Lapen West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong la hini Karbi Anglong apharman aphan pura ason ason amo dengpon mate Delhi arongsopi along monsam alamdon chetok ponlo. Labangso monsam alamdon mate Peace Accord kachetok along APHLC asong ahin pen ning ingsam ponpe. Kedamtang Chiti niphai throk arni Virbar Etso Teron arong lapen Chai Teron arong adak APHLC Howraghat LA Secretary Robising Ronghang ahin pen japon linsi APHLC asong ahin pen ning kangsamse akachesong metheng tom otsi ase kethe angtong chebisi armu chejeng pon. Bangso kacheleng pon lake Virbar Etso Teron arong pen Chai Teron arong ahithi so mate krongthom atovar along an kachesong ametheng tom pasangdam. Bangso kachesong mate ning kangsamse kachepaklang along APHLC Howraghat LA Secretary Robising Ronghang ahin pen non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang jok lunailo. Karbi Anglong CEM pen ke puta APHLC asongja mate Robising Ronghang ahin pen arbok pon. Lapen bangso Peace Accord mate monsam alamdon kachetok along APHLC asong ahin pen ning ingsamse pusi jongpon. Lapen seat kep open for all aputhak sitame ning ingsam ponpe puta jongpon. Dongmukak pen Rupa Mansi, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Metheng tom mate armu chejeng pi pusi padun nangkok ma, labang ke jasemet pet patumi jong Delhi arongsopi along ilitum Karbi Anglong risim ke-ok song throk atum risim kangtang Assam Gov lapen Central Gov arideng along chirudai damsi. Monsam mate Peace Accord kachetok dam alangtum abang lo. Voiphit sitame hadak Delhi arongsopi along kili pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon BJP mate Team Karbi Anglong akehai Tuliram Ronghang lapen Horen Sing Bey MP akehai mate risim ke-ok kangtang asong Team throk asong atum aphan japon si hadak chojor damdetlo. Bangso kachojor damdet ke alanglitum risim ke-ok asong aphan chorle kachojor damchot kali. Ilitum Karbi Anglong mate Inglong aso avar aphan si nangchojor damdetlo. Pini laso ning ke-oi mate ning kibung kachepaklang mate ning kibung kedo ajoksi pini nonve ilitum ladak metheng tom armu chejeng patu pon nangkoklo. Lasi non ilitum kematha nangji abang ke lahelo. Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Team Karbi Anglong Tuliram Ronghang akehai atum kenangji ke lapulo. North East along Inglong aso havar along Meghalaya mate Arunachal along sitame lason Inglong aso atum aphan reservation pu kerai ave, sitame non Karbi Anglong ke Inglong aso aphan reservation kerai pi padolo. Nelitum keklem nelitum lo pusi alanglitum kachehok. Ta rat atum ilitum dak matha dam pame kanangji. Nelitum aphan Sixth Schedule mate Bharat Songbidhan along nangpanon pike ilitum Inglong aso havar along ke ladak ke reservation pu alam vangve. Ilitum ke dak Karbi Anglong lapen NC Hills alongri ke kaprek akhei aphan reservation pipe nangji, halaso akhei aphan reservation pipe nangji pu ladak ke kepanong avelo. Dak ke Inglong ahavar apot ilitum Inglong aso atum si ajat ason sitame avarsai long nangpo, alang ajat asai le konji pame ilitum si long nangpo. Sitame pini tuli Mekbin Anglong mate 15 nong Mahamaya constituency keparlo Birbar polling station arat Inglong lapen dak Birbar havar arat do-an pen nelitum kachesong pangcheng do, lake nelitum metheng tom armu chejeng ha Birbar Etso Teron pen dak Chai Teron an nelitum nangkachesong pangcheng. Lason nangpangcheng nangkok abang ke mate armu chejeng nangkok ke non het jong ilitum Karbi Anglong risim ke-ot kangtang, risim kangtang ke-ot asong ha Delhi rongsopi along dam pen Assam Gov lapen Central Gov atum along lamdon chetok damlo. Halaso alamdon kachetok dam along kejapon akehai Team Karbi Anglong mate Tuliram Ronghang alangli ahin pen japonlo. Halaso kachetok along Karbi Anglong mate Karbi arat apharman si alanglitum chetok damlo. Puvoiphit sitame alanglitum kachetok along ilitum theklong daklo, ladak ilitum inglong ahavar along keche aso aphan seat 10 mate seat 10 abang ke opens for all pusi alanglitum nangchetoklo. Lapente seat 36 ke inglong aso aphan reservation pusi alanglitum nangchetoklo. Lasi dak ilitum manghu dam meme alam abang ke lahenlo, lapen ning duk dam meme alam abang ke lahenlo. Ilitum Karbi Anglong lapen NC Hills ke lake ilitum Bharat Hongbidhan along ta nangtokpi dak do. Ladak ke reservation pu alam masi avelo. Karbi Anglong lapen NC Hills alongri along ke inglong aso pen akaprek atum ke lake avarsai avelo pu ke lake constitution alongsi nangtok dak. Lasi ladak ilitum akhei aphan reservation kachehang nangji pu amen pen ke ilitum hele kaman chehodai dedet ta chok. Ilitum hele kaman, ilitum hele kaman pen ilitum habit haram puan aningkan kachesong episo eso chetekang bup. Kopi ale aphanlo, kopi ajoine aphanlo, ilitum akhei, ilitum alongri kacheraiji aphansi alanglitum kachesong. Tangte pini bangso state gov lapen central gov atum kachongthui along pi pusi kroidundetlo lapen Tuliram Ronghang akhei kopi pusi alangli ludetlo. Lasi dak nelitum kepudamji abang ke APHLC asong abang ke Tuliram Ronghang joklu nailo Karbi Anglong CEM angbong pen ke pusi nelitum kepudam kangtung. Alangli joklu nailo pu pen kepudam kang nangkok abang ke ladak ke constitution alongsi tokdaklo, ladak ke inglong aso pen akaprek atum ke thang avarsai ta longdundetlo. Ladak ke sakuri punoi, election kethur punoi, election kejok punoi, ladak ke inglong aso atum ansi chepate longchotji pusi constitution along ke tokdaklo. Tangte pini pi pusi alangli reservation pu pinaklo. Reservation 36 lapen hala seat 10 abang ke kadokave ta thurlong pu alangli ningje ronglo. Alanglitum chetok ronglo. Tangte laso ajoine to. Pini niphai 7 Katimung arong along rong asar atum kedamtang Bhomkuru niphai 5 arni don 15 atum vur kachematha dun atum alanglitum aphan pherangke angno alanglitum kachethandun abang ke ahok alam kali. Athema aputhak lamvoi kachepi along kaningje rong asar kechokche ajoine si don 15 atum Hemphu Mukrang aron kedengdun puke ahok kali. Hemphu Mukrang chunbang Kensing Rongpi alangli Mohen Singnar aphan Hemphu Mukrang aron nangdun lote rong asar angbakpo pu alamchak kachepisi don 15 arat atum Hemphu Mukrang aron kerimdun. Mohen Singnar lapen Katimung amekar atum nelitum ke Katimung amekar kalilo pu chipusi sar cheparjutje pen pen jutang kedam amatsi jutang kedengji atum sitame deng un-edetlo. Lasi Katimung arong asar ahin pen ke jutang khangdunde pusi ningje. Lapen Katimung arong ke rong kangthim lasi Hemphu Mukrang chunbang Kensing Rongpi alangli konat aron pensi rong asar kebat pone sar barim atum kachekroidun nangthek ave pin pen sar kebatji puke rong nangkephriji aphan chotlo lapen Rukasen aron nangkarkansi cheplangdetlo. Lapen dhorom angbong ning cho-oi meme alamlo lasi dhorom angbong nangdun lote sar nangbatpo pu alam kechak alam ke Kensing Rongpi labangso alam che-envek nangji pusi pherangke angno pachinidun. Rong Agora pen Loren Lekthe, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Parjuje pin pen jutang kedam amatsi jutang kedeng kedengji atum ta jutang dengdedetlo. Sar chepangthek damtha pu nangpudunkoklo. Nelihin pen ke jutang khangdunde lapen khangdun kali. Rongpi asangho aphan neli lamthe isi hini karjuji ninghang. Katimung rong ke Vophong Voni asar arong, rong kangthim lasi komat konat ajakong kelongsi kopi aron pensi Rongpi asangho rong nangkethakji pulo. Sar barim NOC avepin pen sar nangkebatji pu rong nangkipri kalima. Rukasen aron karkan kalima. Dhorom dhorom angbong ning che-oi-ejima. Lasi lahai asai langno nangkeklem apot Rongpi asangho aphan neli pinrem ponlo. Kardom. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, lang-ik bom tame LK News Karbi Anglong.